Well, tá mai teannis le Eoin Ó Flatharta agus tá tú teannis le tar blian nó mar Tá, bhfuil? háitar sin, se. Á se. Se, Cad a ceapas do gine saoir is brálam ina sir. se. Tá neartta tular an seo, tá Airclan Oileáin ó séine agus taréis goir solta bhaanta as a bheith is a ggurcail léthireachta an seo chumá léagmuid an túfáis rudaí. Á se. Se agus an nóidir chumá bíon an amse fion an seo go háir a gomráid leis an airthir. Á se go háirid se. Tá bín si just tá chuir just bug I mai le lí agus a tútheginn si le Tá. ní te chu fian nó is atá an seo ach se mar se staid ghfuil cai se ghfuil seo focail fálamtat te focalhain sé na saoir bhfuil nó coppla ceanna réchaí beidir. Tá ceanháin dómh ná puitechaí cílíonn sin an sméir dótha nar a bhíonn siad réile le í. Se ní na puitechaí. Se. go jazz. Bí smaile na héach na putechaí freisin me tá sam ar a sráir ar má bhaiscil bín seo cacam í héanach chu corcra mar sin leidir sin córagur a cí na putechaí ach bhfuil ceanú péréile a bhí torrá sin Is dóí go bhfuil spás thuig mé an focail sin ó hána ach ní ré samgurt dúán a rá is a ggóhéigh seileh i caiint faoi cuasaí ama óil sé de spáscuit é sin dhéana bhil sé de spáscuit fannacht níos mó fannachtart. Samúl an samúl agus bhfuil as a fog mar dúirt mar sin focail seo sin ar focail na suir for sin de le golóir mar se seo foclaat mar se se gohfuil Dóí gohfuil. se agus bín tú plé le statisticí nach agus bhín déáidmh sin in nura agus macht an aníteach am ceir de cehfuil ina saoir maidir lei sé cuasaí Gaeilge agus an stádús mar deara. Se, bhí ceistán faoi an Gaeilge as agus ag ábhas a héinte go dúirt nó go thucht faoin géad a muointe na háite gur an Gaeilge achab ach tá sé sin taréis títim go 8 faoin géad an nura. Agus bhí ceist eile an faoi cé go minic is a leabharann tú de chuid Gaeilge agus ó thaobh na cainteoirí laethúla de dúirt 68 faoin géad do muointe na háite gur leabhar siad í go laethúil taobh mát an choras edicus an nura. Sin leidú mór chamá. Sin leidú mór. Tá sé scanrúil na ríre díalan. Agus bhí tú rá sin freisin ghfuil céta an áirid an bheith má háte faoi. Se de réir an taide bín céta an 67 faoin géad nar a leidín an céta an cainteoirí laethúla faoin céta an sin bín titim tubasteach an agus leidín an céta an bhhaidní sciopí ana dhéag sin. Sin is sé mar se de réile sin díirech a ré gin thar an puinte sin. Tá. Díalan se sin scanrúil. As ceart faoi ina smeáin cecha bhfuil te sin. Se tá an céta an 64 an. Se te chohíis díalan. Mar se tan smeáin faoin céta sin. Tá sé faoin inis se agus tá na bhím sé fásan níos se ratí a ben smeáin I riamh go bé náte sláidre le Gaeilge beidir in éireann go bhac le an ára nach tíanana te an scanú te leidí go mór sin. Tá. 64 fan géad mar 67 fan géad a bheith bhí tú rá má háte faoi sin tá sé an deachar fiachta leis. Is cid faoi ina smór nó ina cuidean líomh ina smór nó. Se tá scéal níos meas a ríise ar is mór ach bíon cuidaní tá inis mór gearrasúlas I chuidaní éagsúla. Bhí an scéal
is dearfií is dói Sure. I óchail. Nóchail. Bhí 64 fan géad muinte na háite Se óchail an áte sláidir le Gaeilge. sé óchail an áte sláidir. Fiú ina sin te fós faoin 67 fan géad sin. Tá nílach tro a hocht fan géad muinte na háite I ggérónan ina cainteoirí laethúla. Se hocht gilónaid. Gile, Tá leis an scanrúil. Well, Tá rud a cinnte na faoi sin récha agus tá níos mú daine úsú hain. Hiad Gaeilge an Arann béidir agus déanta séime go bagail sa dhéach se ach sin na figurí agus ní mar a dear ní sin na hebrechaí bréga tá sé silar agus sean 68 go sin 67 fan géad bhí túrá. An 67 fan géad sin ní gghear faoi sin tá na saoirdeach a réigen as a cín sin an is meán faróir agus in is mór tá sé faoi sin. Mar se tásúlam na chuna dé go mé daine ganúise muintir na háte muintir I le an Arann as go méid go spre go se sead le tá níos mú Gaeilge láirte agus na go sé na báistí mar na saimhre san nach chun máid an na fola sin tá fáilnta. Má ní hátá sin sa scoil má le léan ó na saimhres a ní há. Na potechaí agus seo agus cén fá leile bhí sin Átil mar hápla, tá sé déine átil. Tá sé ina átil bhí láthir. Is focail anúsáideach. Tá sé focail sin. Tá sam. Tá tá go méid sé an átil is go mé bháisteach trúm an bhéirla me sé an átil mé Gaeilge. Mé grían na Gaeilge go mé si scarce go láidir is go bleá tásúlam ach se sin é mar se an just láirleat agus tá na figuríat na statisticí sin áit agus tásúlam éhanne tá géisteach lei seo go beidir go spre go se iad le níos mú Gaeilge láirt nó níos mú iarachtaí na béidir tásúlam. Mar se an just caiith leat ón agus feice me beidir go mé mucinn just change se rééis se seo. Sin é mar se slán go fóir.